We got down from the car. He made a party. Es decir, nos bajamos del auto, e hizo una fiesta, parecen frases normales del idioma inglés, aunque, en realidad, suenan extrañas a los oídos de la mayoría de los estadounidenses. Sin embargo, una investigación lingüística asegura que en Miami son parte del lenguaje local, y junto con muchas otras, conforman un nuevo dialecto del sur de Florida. El autor del estudio, Philip Carter, profesor de lingüística, en la Universidad Internacional de Florida, considera que esta variedad idiomática surgió del contacto del español y el inglés, particularmente cuando se traduce directamente del español. Este fenómeno lingüístico ocurre desde 1959, cuando cientos de miles de cubanos viajaron al sur de Florida y prepararon el escenario para lo que Carter considera una de las convergencias lingüísticas más importantes de las Américas. Hoy la mayoría de la población en el condado de Miami es bilingüe. En 2010, más del 65% se identificó como hispana o latina, y en los municipios de Doral y Hialeah, la cifra es de 80 y 95%, respectivamente. Aunque identificarse como latino no es sinónimo de hablar español, ya que entre los cubanoamericanos de segunda y tercera generación, se registra la pérdida del idioma de sus padres, a simple vista se aprecia que la mayoría de la población es hispanohablante. La investigación explica que los primeros cubanos llegados alternaban español e inglés, a veces en la misma oración, e iniciaron la presencia duradera del vocabulario español en el sur de Florida, o lo que algunos llaman Spanglish. Luego, a medida que la gente aprendía inglés, traducía directamente del español, lo que los lingüistas denominan calcos. El estudio encontró calcos literales como Get down from the car. en lugar de Get out of the car. es decir, bajar del auto, y no salir del auto, como se dice en inglés. También se identificó la frase Made a party. traducción literal de hacer una fiesta, mientras en inglés se dice Have a party. y luego están los calcos fonéticos, o la traducción de ciertos sonidos. En lugar de Thank God. muchos dicen en Miami, Thanks God. agregando el sonido S al final, haciendo una analogía con gracias, y lo aplican en inglés. El estudio identificó asimismo expresiones utilizadas solo entre los inmigrantes, por ejemplo, Throw a photo. de tirar una foto, como variación de Take a photo. Se sabe que el inglés antiguo es diferente del moderno, y que el de Londres suena diferente al de Nueva York, y algo así está sucediendo también en Miami, debido a la influencia de la inmigración cubana, y de otros latinos que le siguieron. Todo ello, además del Spanglish. Pero, ese, es otro tema. Hola, happy Papa. Excuse me, Papa. Where you from? Papa. Where you from? Germany. Guten Tag, danke, bitte.